Bhante unore goba soba, goba soba. Ei je bhantebor hoda loi gorette ama. Bhantebo tare hoyede sigunore jempai hobar lai. Emon ki hoyede ei hajjo no heinei gu hobo na. Jekke ayo guri elo bhantebo, mojjeyo, ei se hi hong ko gu agadot peredone jonmo loi. 27শে অক্টোবর 2025 ইংরেজি, Karikkong Sakya Bono Biharot 19 thagor Mohaprodayok Kothin Chibor Dan Onusthanot, Bibire Madanot, edokkon dhori tumi Trisong soho Panchashil grohon goccho, nanabidho dano karjo sompadon gorla, ebong snehobhajon mor protteki gurube kritoggota sorup tomar utsaho dibatte Girimananda Bhante hoyekkan tomar dol hoda holo, jemon dhormo hoda hobatte mo pala elo, tomar hoyekkan dhormo hoda hoi dibar agodi bondona gorongor Trilokor Srestho Mohakarunik Tothagoto Arahat Sommok Sombuddhore, se pore bondona gorong porinirbapito porom pujjo Arahat Srabok Buddho Sroddheyo Bonobhantere. Obosthai iyot mor porom sroddheyo Buddho Sri Bhante dagi udijiyo, juju bondona gojilung. Se loge age sroddheyo Indrogupta Bhante, tariyo juju bondona gojei, sroddheyo Anando Mitra Bhante, tariyo juju bondona gojilung. Sigon Bhante unore moitri ashirbad, durottun icchon, heyottun icchon, sodhormo pran upasok upasika lok, tomar bekkunor ei punyor darai ihokal porokal suk ok, ei punyor darai sokol prokar rog byadhi, apod bipod, ontorai upodrob kati jok, ei punyo shoktir bole punyo jonomor dukko hene nirban lab ok, enikke bor dinei di, mor somoyanot tomar hoyekkan dhormo hoda sunebatte jangor. Ami dinno suru ole onek hoda hoi ebong onek ham gori. Hoda sara thei no pari, ham sara thei no pari, ebong sinte sara thei no pari. Ei sinteyani jodi manuchor gom oi, je manuchor bile sinteyan dol obo, bojong no onei gom obo, prosonno mon oi, Buddho hotte se mon loi je hodani hoi, se hodani thatte ekdin hub sugodayok oi. Ar se gom monan loi jodi bile te hono ekkan hamo gore, tobe se hame te sugo mukti oi pore. Tahole mon jar dol, Changma hodai, prosonno mon hoye Buddho, ami Changma hodai dol mon, gom mon hobo. Gom mon loi jodi mui hoda hong, gom mone jodi mui ham gorong, tahole se phollo more suk dibo. Suk lab obode se hodattun ebong se hamottun. Tai ikkine tumi je din thege onek hoda ho, onek ham goro, se hodani hi tumi gom mone ho naki harap mone ho? Je hamani goro, se hamani hi gom mone goro naki harap mone goro? Jodi tumi gom mon loi hoi thago hono jonore hoda ba ham, tole nischit thago, siyen tomare honodin dugot no pelebo, sugo mukke ene debo. Jemon Buddho siyen aro hoyede, saba jenikki gurinei ama hune hune jai. Mo sababo ekta jiye tumi monottun mo loge loge ecche. A ittun jade yo mui aro loge loge mo sababore nejemboi. Saba hintu no sare, tomare hintu no sare toro. Ami jodi gom mon loi, prosonno mon loi, jodi oi hoda hoi jani, jodi ami hamani guri pari, Buddho hotte hi siyot sukkan tore more saba dokke lorebo. Se sukkan hono jone ar hari loi no pariba. Jemon sababore haror saddo nei, hari ragebak, bani ragebak, saddo nei. Thik todrup mor gom mon chitto loi hoye hoda pholan, gom mon chitto loi gocche hamor pholan, saba jedikke haror darai, haror darai sombhob no hilo na, thik todrup ei kormo phol loiyo haror saddo nei, mottun sire hari no pariba. Te suk judi pebar so, suk judi pebar sei, tahole ami iye guri, dol ekkan mon loi, jallo ok ami hoda hoi, ebong dol ekkan mon loi, je hamani guribo, se hamani guri. Tole dol mon hi? Monan hintu dega no jai. Kintu abar kichu khetre buja jai je ta monan gom naki bojong. Dega no geleyo onuman gora jai je hintu gurinei, pholona bari dol mon je hon. Te mui bujolong ta monan dekkoi no degong. Ei je pholona monan dol hotte hitte, tar beboharik hoda achoronottun tar siyen fokas patte. Kintu asole monan te no digeniyo dol hotte hi, bari dol manuccho, bari sobattoro manuccho, bari uju surunge manuccho, kintu monan asole no degong. Huttun hobor don, tar hodattun, hamottun siyen protipholito otte. Te dol mon hinekke, je monor moddhe no thebo manjor sompottir proti egora lobh, egora lobh, egora lobh. Hono hono manuj emon lobhi, manjor dhon sompotti digile sini tade bana se moddhe hubi monan lage no paror ar sittun. Te erikke mon Buddho hotte hajor mon. Kintu jattun siyen no thebo, hano jonor dhonor proti tar lobhan nei, siyen olode ekkan dol mon. Tole dol mon loi te dol ham guribo, dol hoda hobo. Aro dol mon hoba hono, te manjor balettani dole dei pare, honokko dole hele te hudi oi, balet guri hok, santi dole hok, dole thok, te hi gom paide. Poro balettani, poro unnotiyani, poro sibiddi degile, te hudi oi, te aro odorjo udok, aro tar unnoti ok. Mone mone tar ei chinteni tha hene, ta monan dol. Tole poro balet jekke te chinte guribo, poro balet te hamona guribo, se manuccho hi aja oro, poro din ta biruddhe ham guribo, o ta biruddhe hoda hobo, no, te no guribo. Ta biruddhe hoda no hobo ar, hamo no guribo ar. Jekke to sompottini lub no guribo, sen pebar hono te icche no guribo, sekke hodayo tar harap no obo, ebong hamaniyo tar harap no obo. Tole sini dol mon, poro sompotti lub nei, dol mon, poro balettani gom pai, balettani sinte gore, gomani sinte gore. Tole siyeno dol mon. Aro ekkan dol mon hi? Sommok dristi, sommok dristi, ekke dol ekkan mon. Te bicchej gore hi? Danor phol bicchej gore, iholok bicchej gore, porolok bicchej gore, gom ham gorle gom phol, harap ham gorle harap phol, sorgo age, norok age, ma babore pujile phol age, iholok age, porolok age, jogodor moddhe emon emon dhormo guru agon, tara nijosso obhiggotai sob kichu janine bujine sini manjore upogar guri di paron. Erikke dhormo guru pittibi bugot agon. Te jekke sini bicchej gore, jagare te o obokormoani te guri no pare ar. Te kormo phol bicchej gore bidai. Harap ham gotto gele, harap hoda hodo gele te babe, mui judi eni goronge oi, tole mo do hosto pa poribo, duk pa poribo. Ikko sommok dristi manuj, hitte tara se somosto obokormoanittun tara sore dure than. Sommok dristi manuchchune tara dan karjo sompadon guribak, tara gom hamani guribak, iholok porolok bicchej guribak. Aro ekkan jiyonge sommok dristi jara, ta ma babore ajibon thale rak tara, mata pitar bhokti guribak, mata pitar somman guribak, iya sommok dristi somponno obar je ma babore pujile manuj sorgot jan, nirbano hetu guri paron. Ei pittimit jidukko sommok dristi somponno manuj tumi mone rageba, sigun ma bap putton. Ma bap jigun putton, sigun mone ragede tara mata pitar pholan bicchej goron hine pujile. Sekhane tara jibonot ma babore dole jotton goron, dole dale palan, dole dale seba jotton gurinei tara dole tara adot mare helan. Te ma baboreyo tara gom degat, kusol kormo goron, gom degat dibar chesta goron. Iyen olode sommok dristi somponno manuchchune. Ebong tara ei jogodot bicchej goronne emon emon dhormo guru agon, tara nijosso obhiggotai jani jani buji buji sini manjore prokash guri di paron. Senikke dhormo guru pittibi bugot agon. Hitte senikke dhormo guru thele tara, tara dole sroddha goron, tarare manon, tarare pujon, tara hoda dhoron. Te tumi so enikke jodi mon ole, Te hene te sekke harap hoda hobo, hene te harap ham guribo. Se manuccho dol mon hene honodin te manjo biruddhe manjo hoda no hobo, manjo duk diye hoda no hobo, je ham gorle te duk pebo, sedokke ham jibonot te se manuccho no guribo. Karon te sini bicche gorede, harap ham guri dile mui manjore duk dile, ei dukko ekdin mo judi ebo, mui ei dukkan no sang. Jar karone se manucchune tara jibonot bana bana gom hamani guri jebak, jini atto mongol, poror mongol, atto por uboyor mongol, enekke kormo tara jibonot guri jan, guri jan. Haje ubasok ubasolok, amar age monan thik guri, monan lo thik guribo, ami oti lobi no obong, lob no thebo ki? Amar jehetu hono trishna age, to lob age mukto noi. Kintu hokke se lobban pap oi, jekke poro sompottir proti tui siyan nijore bure thobe, tar mane bure thobe ekkore siyot. Ekkore tara badi thobe je sompottir proti thebar icchai, hari lobar icchai, nijor guribar icchai, sekke to se lobbane pap oi. Hingse age hokke pap obo, ar pap obo to tokhon, hingse tottun age moro age hingse. Mui jekke siyen bebohar gurim, ekka motto, dugot potto, bipodot potto, bongso dugedo, bhal guri no atto, odol guri no atto, sekke te mor se hingseyan dara pap obode. Jemon bonduk thele yo, tor jodi license thale bonduk thai hodar hodar. Se bondukko jodi tui harore guri no marossoi, tore bondukko lo hono hoti nei. Kintu tui jekke bondukko edare tara mari di, guli maribo, mara hebe, sekken duribo lage. Ta amaro lok thebo, amar jehetu lok hoi noi, kintu se lokkan ami jodi hamot no lagede oi, tole kintu pappan dide noi. Poro sompotti thebar mui jodi icche no goronge, hari lobar icche no goronge oi, tole lokkan mor pap noi. Porore jodi obale sinte guri no donge oi, ekka motto, dugot potto, bipodot potto, sini sinte guri no dile to motto de monano pap noi, monan dol thak. Mui jodi mitte dristi no onge oi, tole monan gom thak. Hokke harap oi? Jodi mitte dristi oi, tole mitte dristi te hi? Oi sommok dristi biporit, te danor phol bicchej no gore, iholok bicchej no gore, porolok bicchej no gore, sorgo lok bicchej no gore, mata pita pujile bicchej no gore. Ei je jogodor moddhe emon hono dhormo guru nei, jar nijosso gyan loi, obhiggota loi, tara dorson gurinei hobor pinei prokash guri di paron. Sedokke te bicchej no gore. Jar karone se manuccho hi oi? Ei mono hajor hina honar karone ui lokkoi hingse loi, mitte dristi loi emon hoda hoi, hodaniyo bodong, hamaniyo bodong. Hodayo dol nei, hamaniyo dol nei. Hokke dol nei o ama hodani tumi sibo. Jekke mono lok thebo, jekke mono lokkani ham gore, jekke mono hingseyani thebo, hingseyani ham gore, jekke mono mitte dristiyan thai, mitte dristiyan ham gore, sekke tor ekke 100% tor hamani dol no obo. Ebong sekke tor 100% tor hodani dol no obo. Jemon nim biji, nim biji sarale hi oi? Nim biji sarale bagolaniyo thige, gaccheyo thige, hadayo thige, bekkani thige, siyottun. Nim gattun honodin mide phol no dhoron. Sobabpan tar senekke de, bijibo thige hine, bekkani thige oi. Judi bile amar monan ei somosto sinte gore, lobo, hingse, mitte dristi mon oi, tole se monottun hi oi? Bekkani thige obo. Hodani jere thige, soba no lagibo suot, diba mone no obo muot, emon bhabe obo. Hodani no obo, sobai dol, etare obo huti guribo, otare obo huti guribo. Jar karone hi obo? Se kormo Buddho hotte dukkan tare puni puni lorebo. Se hamar phola honodin suk no hotte. Se hamar phola manjore hosto de, duk de. Jemon ago dinot bo tumi dekko do, guruun mujunge than, hiccheni se gariyani puni puni jai. Te gariyanot te thanna serbo sakka, te mujunge thai gurubo dibak bani, gurubo nejar thani, ei nejar thani, ei nejar thani, huttun jadon jindi, sakkaun jadon sindi, indi hosto pa se gurubo ekka huri do hoi no pare, duk pangor hoi di no pare, indi bani duon. Se sakka bola gari, muiyo bar ekkan sari, nede bar thani, nede bar thani se guru, hosto pai, hosto pai. Thik Bhogoban Buddho hotte hi, besi ar upoma dede hi, amai bile jekke lokkoi hingse loi mitte dristi loi hoda hobong, ham guribong, dukkan bile, ei je sakkaun jenekke gurinei guru huttun gune gune jan. Sakkaun jenekke gurinei guru huttun jan jindi, sakkaun jan jindi. Thik sedokke hotte amar dukkan, amar pune pune lorebo. Hade duk paide mul haronan se lunge siyot, dukkan lorede hitte amare, pholona duk par, dogona duk par. Tar karon hi? Tui nijje duk poi hoda hoyoi, Hingse loi hoda hoyot, mitte dristi loi hoda hoyot, luk loi ham gocchot, hingse loi ham gocchot, mitte dristi loi ham gocchot. Ei jar karone ikke ei phollo hoidu toge toge ejer, duk der, hosto der. Ami tohle duk pebar no sei, bekkun duk pedong no sei. Ami luk guri hoda no hobong, hingse guri hoda no hobong, mitte dristi guri hoda no hobong. Tahole sekke hi obo? Amare ei dukkane lore no paribo, dukkane tone sunu ebo. Edikke gurinei tumi ho, ami ho, judi bojong mone hoda hoi, amiyo sari no paribong. Bojong mone judi hoda ho, tumiyo sari no pariba. Bhogoban Buddho hoye, enikke pap kormo guribolo, na antalikkhe, na samudra majjhe, na pabbatang dhibarang pabicca, na vijjati ca jagati padeso, yatra tirtho mucciyo papakamma. Bhogoban Buddho dhormo hodar moddhe hoye nai, judi ami enikke pap kam guri guroi, hono jagat dei dei bole bole thei, emon hono prodesh nei hotte, jiyot pap kormo guri guroi, se pap pholottun bajibatte tumi sari pariba. Judi agade agade thei oi, je je bole suk pebo goi. Judi madi bidire thei oi, je bole suk pebo goi. Judi sagoro bidire thei oi, sagoro tolat thei oi, tar pore bole se pap pholan hotta pore toge toge loi goi. Jemon ekkan upoma aro tomare mui, hajar hajar guru theleyo mui songe, hajar hajar sorma guru theleyo, ta sobo hintu je ta mare guri suk pai. Hajar hajar sorma guru theleyo hiye, ta sobo je ta mare toge suk pai. Jemon ektal guru je iri dijo, 50 jon mile pore iri dijo, ta mare je ta toge hunibo. Kiya? Ta ma dare jonmo dede. Ta ma loi somporko porichito oyede. Se karone ta mattun duro guri thole oi iri dile, ta ma idu dega jai, toge toge ta ma porot udibo. Ei guru sobo mui siyong mui, hidukko guru de dakta. Jekke iri dile, thik oi ta mare toge toge. Duk kadore goi. Amar kormo guri thik senekke, ami jidu thedong ta, lokkho manjo thele thei, koti manjo bidire thei. Tar pore jekke bile kormobo pagi ugoi, togai, mo malikko hudu, mo malikko hudu, phol bode tobatte kini. Toge toge jeda siyot lunge goi. Je bile se phol bode sari no pare. Te ami dede hudu thebong, pap kam guri, pap kam guriba, dede hudu thebong ho. Dede no thebong, ami sari no paribong, borong to te no para, hode hode te no para, ami bojongani sari. Jemon dukkan rotto dele age hi gora pore? Dukkan rotto age, her jara, herani poriskar gora pore, buyanot goda poriskar guri guri te siyot laga pore di guri. Ei jara jara hi lage? Jara jara hissu obar nei. Dukkan rotto gele niyom olode age bekkani sap gora pore, poriskar gora pore. Sap gocche, poriskar gocche jagatte manje dukkan goronne. Oi kina no hoda? Oi ho. Te ikke amaro age hi gora poribo? Age joto babotte harap pani amattun pele dena. Joto okormo, kukormo, bojongani age, sini apatoto thok, mane je haje lungi buan. Jagan haje lungi, karon siyen no hajele aro mo bijibo thale no paron de. Mo gom gacchot lage no parim de, thok gaccho otoba buyanot tharabot dangun lage no parim de. Te ikke huri mui, ikke mui bijibo thale gaccho lage, dangun lage. Orthat sekke hi olo? Ei gom hamani gora docchong. Ei Buddho je 10 babotte dano hoda hoye, 10 babotte kusol hoda hoye. Siyot ekkan ekkan gom ham, gom sara, gom biji, se buyanot lagana, se buyanot pele dena. Te hi hobo? Siyot amattun aro hi gore? Buyanore suri de pore, pani de pore, sar de pore, pani nire dena, pani bore dena, elo gaj hari dena, aro ham age, amar bala se mane diye no obo. Titiyo hi obo amattun, jekke gaccho lagebong, ke porichorja gore pare amattun hi gora poribo, ei jiddur pare ekka ekka bhabona haman gorana. Ei je jekke tinan jekke puripunno oi, ikko manob jibonot tokhonoi sarthokota oi, ikko krisogor tokhonoi pholan puripunno oi. Te dole dale hajeye, hajeye te dole dale lageye, thik moto sar dilo, paj dilo, pani dilo, se manuccho dol ekkan phol pelo, ajibon dole dale se pholan loi hei gelo. Te amiyo dukko dukkan manje dok, tumiyo dukkan me, amiyo dukkan me, sugotte bekkani uri piyeni, muiyo sugotte probojje oibong, sugotte Brahmacharya palangotte muiyo. Tumiyo je onusthan goror, kothin sibor dan goror, bekkune sugor pottati, suk pebatte ini guritte. Haje prokrito jodi suk paide panan ami sinde oi, siyottun obossoi suk pebong. Jemon ikko krisok jodi sottigate henekkuri fosol utpadon gore, henekke fosolan phole, se moddhe dokkho oi, obhiggota oi, gom krisi bidottun jodi upodes pai, se doge solede oi, obossoi te siyottun pholan bhalo moto pebo, iyen nischit 100% sotto. Se promanubo honne, dhormoan onushilon guribatte jene jei, dhormore dole dharon guribatte jene, palon guribatte jene jei, obossoi tomattun ei dikke dhormo hoda sunana dorkar age, suna puribo. Suni sunoi te tumi ini guri pariba de. Karon ini no sunne guri hono jone guri no paribakke. Hade dole jani gunoi buji bujoi gurinei ei pholaniyo dangor guri phol pai. Te ei dan sonchoy sompadon gotte jiye mui tomare homme, tumi jenekke guri guriba, obor jonore obade golloi, golloi, golloi. Jibonot manjore enekke dan ham gotte mana no goccho. Hiyongot dede mana no goccho. Dan gotte mana no goccho. Bhikkhu songhore siyong dede mana no goccho. Obor obor hiyongot dede mana no goccho. Bhogoban Buddho hoyede, judi bile mana gorle, je manucchune mana guribo, hono ekko manjore, oi hiyongot no de, umuk hiyongot no de, umuk hiyongot dan di no paribogoi, sumuk hiyongot bhikkhu dan guri no paribogoi, tara ani no pariba. Erikke je bada jekke sristi goron, Buddho hoyede siyot sorboprothom jibe mana gore, ekko maire te age pore, te age bile pabor bhagibo oi. Je age mana gore, hoile bile te pabor bhagibo pore, pabak age pore. Ditiyoto hi oi? Jibe hiyongot jebar hoda, dan dibar hoda, siyong dibar hoda, bhante unore anne sutro sunibar, desona sunibar hoda elo, sibere sittun bonchito gora olo. He, punyottun bonchito olo. Tariba sej gollo. Hoile do te sej. Ditiyoto jibe jar, sibereyo te sej gollo. Sibeyo ekko maire sej. Tritiyoto, jibere anibar hoda, jibere hindu thebar hoda, jibere dan dibar hoda, sibereyo puro bonchito gollo obode. Teyo jetto no pelo. Tahole Buddho hotte dan judi mana gorle ekko maine tinjon sej. Ekko maine tinjon hidi sej. Hoide mana gorle ebe sej oi. Ditiyoto jibe jar sibe, sibere punyottun ekkore sinno guri dilo. Tritiyoto jibe thebar hoda elo, sibeyo ar elo. Ekko maine sej. Ei pabor phole igun jormo jormantore tarayo enekke ekkan obosthat sommukhin oibakkoi. Judi bhanteye mana gore siyen, judi dayoge mana gore siyen, je keu judi mana goronne oi, ei kormobo te honodin gom mone no gore jai. Ek somoy kintu tare kormobo lorebo. Oi guru, guru homotabo sakka hone jenekke huchchune loran. Iyen kintu ekdin tare huni huni lorebo. Buddho somoykalin ekkan samanyo guri ghotona hong mui. Srabostittun bile ekkana durot se ekkan adam elo. Se adamot ikko sroddhaban dayoge ikko tar purohito bhikkhuri ekkan hiyong guri di. Te se hiyongot sochorachor bhante jan, bhante than. Ar hiyongot bhante no than, honna than. Hiyong guri dile bhante gun thebatte. Te te hi gore, jekke naki se bhante gun siyot jan, than. Te se bhante gunore otona dole borom bojon khawa dawa don. E bhante bor putri udei se udi. Te modei sojjo guri no pare. Se bhante gun jekke duro durittun ene hebakki, hebakki, odorattun jekke seba sujjo, seba sujjo hebakki, etar modei sojjo noi, gom no lage. Irsa, Bangla hoide irsa. Mane siyen sojjo noi je se seba jotto mani thak. Te hi gore? Se bhante bo je hiyongan dan gocche sibere, he goda jempai hoi se bhante uno biruddhe khebe tuli ekkore, rag tuli di. Mane je bhante un ejon siuno biruddhe hoi hoi se ta dayokkore je hiyongan dan gocche sibere, se bhante boi he goda jempai hoba jade, hoba bajade, jempai hoi hoba bajade. O teyo hi gocche? Bhante bo hoda duri. E goda sibeyo ei se bhante unore goba soba, goba soba, tiroskar, ninda, ja pare hor, ja pare gore. Ei je bhante bor hoda loi gore jama. Bhante bo tare hoyede sigunore jempai hobar lage. Emon ki hoyede ei hajjo no heinei gu hobo na, gu hoboi, sedokke porjonto hoda nigileye muottun. Se honna sigedi, je bhante bo sigeye, bhante bo hoda loi te hoye. Bhante bo jodi sedokke bebohar gocche, ebong se dayokkoyo ta hoda hoda solli. Ikke tumi so, bhante bo kintu te tare hone hoi, ui dayokkoi ta hoda hoda doga solli. Manuj to Jonmo lole mora pore, bhante ole yo mora pore, dayok ole yo mora pore. Jekke ayu pure elo bhante bo, mocche yo, ei se hi hong ko guha gadot, peredone jonmo loye goi. Bhante bo, guha gadot hi pai? Gu pai. Ikke har gu siyot. Het dige har. Ei siyot har, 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 har. Siyot manye pele dedon doi, binye ole, binye ole pele dedon doi. Hintu uttom haddo ijebe har. Beredi dayokko mocche. Je dayokko mocche, sibeyo jonmiye goi guha gattot ta mada ugure. Pacchot bhante bo moronar por te jonmiye goi guha gattot. Se poredi morono por dayokko jonmiye goi ta mada ugure. Tar ekkena promotion bacche tattun, ekkena ojolot loi pacche goi. Te bile ikkine ote guani heno pai ar. Honna? Bhante bo ikke gu hana bondo oye ta. Guani ikke ete hai je dayokko. Dayokko he hui jini age. Siyeni hai je bile ekka bhante bo. Bhante bo ide dayokko ikke guanir malik. Te duri no pai ar. Te ukkuno hi gore dayokko jiyeni hai. He hui jini gu noi ni. Ese guani bile bhante bo hai. Ikkine, tar karonan hi? Hitte bhante bor hormo besi bejolo. Jehetu bhante bo olode te uttama data elo. Te hoyede, he bhante gunore jempa hobatte se bihar jabore. Jar karone te bajedi hene tar bek pap oye, te nije hoye ekkan, bajedi aro ekkan. Te dayokko bana hoyede, tar oyede ekkan. Te ikke diye bajedi tar oyede hiye diyan. Te ikke phol tar bej no obo, pabor phol do. Tar bej oye. Te ikke jar karone guor malik oye dekkine se bihar dayokko ebong sini he ui jini gu oi, sini hai dekkine je bhante bo. Te ikkine o mui sinte gorongotte, ami judi mana guri tomare, bhikkhu songhore gobo, bhikkhu songhore dabe duo, hiyongot no rageyo, siyong no duo, ebong hiyongot thang no anyo, tara loi no miccho. Te tumi judi ama hoda dhoro, te ami tomare se dugottun guri paribong ni? Ho, tomare se dugottun guri paribong? Te ikke bhante bo rokka guri parer ni tare? Te bhante bo honna rokka gore? Dayokkoyo bhante bo rokka guri no parlo. Bhante boyo dayokkore rokka guri no pare, dayokkoyo bhante bore hiye rokka guri no pare. Karon duno dagi tara dujone orokkito. Ei je tumiyo judi ama hoda loi di, iyeni goro, amiyo sai, tumiyo sai. Mui tomare sitte mana gurinei, je bhante hodo jat, bala mondo bichar guriba. Iyen more hundi te niyojito gorer, hon hamot more diba dar. Iyen hi asole Buddho mote mil age, Bonobhante mote mil age? Buddho hi iyeni hoye, naki Bonobhante hoye? Ei je o pangodi no pariba, obono pangora, bhikkhu songho pangodi no pariba, siyong di no pariba, sindi de no pariba, tara ani no pariba. Iyen hi Tripitoko hoda? Naki Bonobhanter hoda? Ho. Bonobhante no sunyo. E hoda niye jabo. Mui do ei tobodo lunge mui no sunong. Buddho Tripitok torobotte mui no pedung. Enekke hingsatmok hoda, hingsatmok bakko. Te iyeni judi ami hoi, je keyo bhante hon, tomare homme ekkena tumi sine bichar goro. Andaje je bhante bo hoda loi hama madadi jam no dogoi. Hama madadi jam no dogoi. Hama di polle goi se bhante bo tara rokka guri no paribo. Hama di polle goi se bhante bo tara uttor guri no paribo. Tui duk pebe oji, tui duk pebe oji. Ikke se bhante bo hoda loi docche, bipodot dini pocche, bipodot dini pocche. Ta haje sittun je hokke udi paribo, ikke ajani ara. Ekbar judi tole, honodin sittun sohojje udi no pariba. Mui onurot gurim, upasok upasika, je bhante ye mui ong, te ok, o te ok, judi sinikke hono karone mana goronne oi, tumi tara hoda no sunyo, tara tomare rokka guri no paribakke, te jedikke orokkito, ta jedikke thengot tole madi nei, te hene tomare rokka guribo te, jehetu ta hormobo tara ikke toledi fele goi. Manujore uddor gotto gele nijo age doro pore. Je manuj tui, tuiyo gara diye, bana ekka ekka sokkun dega jai, teyo gara diye, hara rokka guriba. Te ikku bile gara diye, tui odolodi agon. Duri, duri pariba. Duri, odolot duri pariba. Te toma dodayo sinikke obo, judi sinikke bhante unor hoda loi, tumi solode oi, phirode oi, ham gorode oi, tole durlob manob jibonan ekkore heba, morono por sari ubai deba. Olpo, olpo ka dige jotte ba. Homole ar mane hure eba, homole ar mane hure eba. Ei matto iyen sipure temor, bana iyen sipure temor. Jigune je ondho gurinei, ondho bichchase, Bonobhantere no sinne gurinei, Bonobhantere asole noyo sinon tara. Ami Bonobhantere mani, Bonobhante loge agi hodonge, Bonobhante jindi ami agi sindi, oto tara hawani gottonge bekkani di guri. Te tara hodonge ami Bonobhantere mani. Te dayok guri de, Bonobhantere ami sroddha guri, hintu bekkani tara di guri. Ui je bhikkhu songhore no neradon, bhikkhu songhore mana gotton, ta adamo bidire somade bada dedon. Te hintu bhante bekkani Bonobhante di guri. Tara hodonne ami Bonobhantere mani, ami Bonobhantere loge agi. Asole Bonobhante loge honne age, judi gyan joge dine sele, siyen dole sposto tumi degiba. Bhante honodin sini birodhimulok hoda hoi no de. Honodin se bhikkhu phang no anyo, bhikkhure phang no nejo, tara phang guri no pariba, tara dan di no pariba, Bonobhante sini no. Borongso Bonobhante ju mana gocchon, pure, santimoy dewan, je gyan, hi hon sekkene. Borongso sigun mana gurinei mara jeyon doi. Ta Bonobhante hoda no sunile, iyun judi no motta, hoi diye, e moro osubide oye, murinei te mana gora bondo oye de. Ei je mana gurinei siyan pholan oye de. Ikkine jigune mana gotton, sigun bhante obaron, dayok obaron. He, hoyto ami Bonobhante dokke noi. Ami Bonobhante siye jara naiyo noi. Hintu songho diye jekke tara sedikke guriba. Hintu sekke sobo phol bo hodo tara ei jibonot pei paron, pei paron. Je hono muhutte tara jodi ei kormo phol dhuri pare ni. Hare mui hombe, tumi senikke hono ham no guriba. Tumi jindi gom lage, jebade sindi. Je bhantere gom lage, se bhante di jeba. Je bhantere gom lage, se bhantere thago daniba. Ei bhantere mui dan dim. Ei bhantere mui sutro desona sunim. Ei bhantere mui desona sunim. Jemon hi dekko gile jottu phang gore di more. Tai bile ta pobo loi ta abe honne. Ami hondok bhantere aninei. He, sunim mui, mui onyo bhantere mui no sunim. Te ta monottun sroddha jakkede ama proti. Je tarikko mui dim, se tarikko obode ikkini. Te mui tara no obo, ta pobo hoide mui, hondok bhante tara no parim mui guri, hondok bhante tara mui gorot, mui no durim ar ikkini. Ei je tarar ekkan mon nei, mor proti sroddha proti se honna mana guri dibo hoda ikkini. Tahole edikke tar mon jindi, te jebode sindi. Te tumiyo monan jindi tomar, tumi jindi jogodo, mui homme hono bada didi no guribong, hono mana gora guri no guribong, birodhimulok hoda no hobo, tara biruddhe, hoda biruddhe, eta biruddhe hoda no hobo, hamaniyo no guribong ami. Hamo no gorana tara biruddhe, hoda biruddhe, hodayo no hona ta biruddhe, hoda biruddhe. Ja punyo te hai, ja hormo te bhugi. Gom hormo judi thele tar, je safollo te dole sulibo, harap hormo thele je safollo te dukko pebo. Haje ja hormo te songsarot ecche, ja hormo te ami songsarot jebongoi. Hitte ami pabo bali obongoi. Tarare hingse gurinei, tarare ninde gurinei, tarare dosarop gurinei, tarare bodnam gurinei, tara khotimulok ham gurinei, ami hitte sini gottongoi. Haje upasok upasika, ami mana no guribong. Ami borongso hi hobong? Ikke gomano pokke ejongoi. Ami goman ikke guri thole hi guribong? Jo, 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 belok, bollok. Dan do, dan do, ja, mui je no arongor. Sadhu, sadhu bile punyo dan, punyo onumodon hini hoi. Punyo dan gorleyo guri pare, punyo ani onumodon guri pare, iyen duna punyo. Ta ami manjore punyo ani dibar dibo, iyen olode punyo onumodon, orthat hono manje jodi punyo gora jai, tare ami sadhubador sohit dibonge, ja, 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 ja. Sadhubad, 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 mui ekbar pelung. Hoile no obak to suru hoi. Ditiyoto te jekke jebo, bhante idu jebo, dajani dibo goi, hada logo siyonga, songo dan guribo, otto dan guribo, desona sunibo goi, dite hollo te thelo goi. Lao amade te. Titiyoto, je bhante bo siyen pebar, siyen te dole dale hebar, siyen te har, siyen te bebohar gore, tahole taro lab olo. Te silunge manjo punyo ani judi ami onumodon guri pari di oi, mono hulungottun puja guri ami sadhubad di pari di oi, prosongsa guri pari di oi, tole mui ek bak pelung, ditiyo bak jibe jar sibe ek bak pelo, titiyoto jibe jana pebar, sibe yo pelo, sibe yo pelo. Tole tine do lab olakke noi, tine do lab olakke. Iyot karor bhagoban nei, karor bhagoban nei. Ei jinikke Buddho somoykalin tumi so, Visakha dahi, Onathpindika dahi, honodin tarare bhante dahi mana no goron, bhikkhu songho biruddhe hoda ho, bhikkhu songho biruddhe boga soba goro. Tara nije nije deyon, bhikkhu songhore seba gocchon noi, manjore uddhot gocchon, biyomot jebatte, punyo hormo guribatte. Se Visakha, se Onathpindika dahi ecche, dole sorgo suk bhog gotton doi, sorgo suk bhog guri guri tara trishna nirban obakkoi. Tole ami ha hoda dhuribong, ha pot onusolon guribong. Se Visakha, milegun hoda tumi Visakha hodan dhuribong. Tumi hoda Onathpindika hodan dhurim mui. Onathpindika te hono mana no gore. bhikkhu songhore iyot jade, boroso utsaho jogiye, te dan gocche, nije dan gocche, manjore utsaho gocche, sitte dai je sugudi sorgot jonmo dharon gocche goi. Visakha te nije gocche, te manjore utsaho gocche. Mile olode Visakha, morottun olode tumi Onathopindik. Tumi dijonore onukoron goro, onusilon goro. Bhogoban Buddho hoye, mor jidukko upasok upasika agon, girihir moddhe sobcheye datar moddhe olode Onathopindik, dayikar moddhe olode ei Visakha. Visakha dokke keyo dan guri nw paron, Onathopindik dokke keyo dan guri nw paron Buddho jibon dosai. Tumi tarare onukoron goro, onusilon goro, ecche jigun je gobesona gotton, bhikkhu songho je dai dega on, sigunore tumi onukoron nw goccho, onusilon nw goccho, tara pottori nw doccho. Haje gomani tumi pedo, bojongani nw pedo, aro ekkan tomare homme, manjo dujjani nw toyo, manjo duj nw toyo. De, mui tomare hong, sojjon gun khoje, dos khoje pramor, mokkika burun khoje, modhu khoje bhromor, ekkan hoda agede. Gom manje bana manjor gunani togebakke. Gom manuchor ham olode hi? Har hi gun age, se gunani te togai de. Hitte togai? Se gunani jate mui du ari parong para. Se gunani mui tara mui ma dukkene mui tara dokke gunibo parong para. Guni manuj to mane sojjon manje gun togebakke. Dos khoje pamor, pamor sobdo ortho hi? Murukko, ogyan, jiun pamor murukko, tara to mane manjor dujjani. Bana eta duj togebak, oda duj togebak, eta dujjani ekkena guri pele urei dibak, bor bor gurinei, dangor gurinei, oma gurinei prochar guribak, dangor guri prochar guribak, nije dujjan dagi tobak, nije dujjan olode ek bosta, sini dagi tobak, manjor dujjani ekkena ole di bosta gurinei hoi dibak. Ei olode ikko olode murukko manjor ham. Tara bana poro dujjani toganne, hissu ham nei, dinno boide boide thebak, ek dagi porobak guri thebak. Bana ha duj kuban, eta duj kuban, toge toge thebak. Te tumi tarare amare hi tumi bhat dode sinotte manjo dujjani toge toge thebatte ne hoda hoda. Na tumi bhat dotte manjo dujjani toge toge thebatte. Tobe tumi manjo dujjani no togenei, agoni dujjani togo, manjo dujjani ho. To dujjani tui ho. Te manjo hoda hobe. Tui to dujjan dagi tobe, manjo dujjani hobe. He, siyen to hoi no pare. Dutto bedo bile ni, dutto bedo jemon নিক্ষিপ্ত স্বরে ব্যক্ত হলে সে কথা মানুষের কাছে গোপন রাখে। Kichu dutto bedo agonne, tara bile bekke sal mariba, judi lage no paron, jibonot bile manje dujje no hon. Jen lage no paron bile no hon. Gopon bile thonne siyen. Bujhoj? Se bedogun emon dutto, emon paji, sel mari muro judi lage no paron, jibonot siyen no paron bile te, mui lage no paron. Te hi goron, edokke kichu kichu manuj agonne, nijor se samanyo dujjani luge thoba, manjo dujjani tara budi budi noye guri manjo dujjani prochar guriba. Ei je sojjon mile gun khode, dos khode pamor, mokkika burun khode, modhu khode bhromor. Ei majigune hi dogan hobor ni? Majigune do huot, hoda loda, mo mo, mo mo, mo mo, mo mo gorode hul. Ei maji, maji, majigun. Ei sigun hotte maji dok, murukko hotte maji dok. Modhu khode bhromor, bhomorane hudu guronne, phule phule guronne, phule phule modhu toganne. Ei gini majjun hoide bhomora. Amare hotte bhomora dokke obar lai. Tumi bhomora dokke obade. Ami gun togebonge, doj no togebong. Gomani lobonge, bojongani no togebong. Manjo dujjani hoi no dibong. Ami amar manjo dujjani hobonge bojongore. Manjo dujjani hoi no dibong. Ebong ami manjore gomani manjore prokash gori dibong. Jiyen gun, ami siyen prokash gori manjore dibong. Sochorachor manuchchune horo gunani hoi no paron. Hintu manjor samanyo dujjan thele emon utsahito on, emon tara mane bol hai, hode jiye bol no pore. Nijor manjor ekkena samanyo gunani manjor prokash gori no paron. Hub kom manjor gunani prokash gori no paron jinikke. Hub kom, hub kom. Ami manjor gunani prokash gori dibong, manjor dujjani ami jini prokash gori no dibong. Nijor dujjani ho, borong jotto na lage, hintu manjor dujjani no obo. Hintu upasok upasika somoyan prai jiyegoi, tinjon mile desona, 10ta 52 oi jiyegoi, bekkan hedong noi, sodde bhante age mone hoi, Anando Mitra bhante, mo poredi, te gola mili ekka piriye, ja hok, hitte tare ekka poredi piriye, ekkere hobo de ai te, motte ekka hobo de ai de. Te ja hok, upasok upasika, ei je mui hodani holung, tomar ekkan onurot them, ekkan onurot guri them, honto manje hodani holo, iyot judi hono Buddho birodhi, Bonobhante birodhi hoda hoi thai, tumi jodi ek guri tho. Thik age? Jini degotte Bonobhante loi mile, Buddho loi mile, tumi jini ajol guri lo. Sini ho, sini lo. Ebong jara durottun seba, mo hodani je durottun sunibak hoide ek dagi, hoito tarare onurot gurim me, enekke hono ekkan bhul judi peda o, mo hodan boje. Tumi jini no laiyo, tumi ekkere fele diba. Jemon pakke dega jai, judi dhan haba jai, jila no het guri mari de jai, kila hano jai, thik todrup mo hodan tumi fele diba. Ubani tumi heba de sat, bak ho, sunani ho, hintu ini tumi no heibo. Tomar bekkuno icche 19tomo subo protijogita danot, binyama danot, je punyo kormo gorla, ei punyo darai tomar ihogal suk hok, porogal suk hok, Ontime nirban obok, edokke ashirbad dinei, icche de mui tomattun bidey longor, icche mui binne de amot ittun jemboi, belle mui thei no parim. Tomar bekkuno sugo, kone tuguri dilung.